Le nkwenkwana yayiye kutyando lwe-appendix. Ingazi tu ukuba loo nto iza kuba nefuthe lingaka ebomini bayo. Yaphuma phakathi esikolweni logama echacha kuhle ekhaya. Kunanamhla oku isahlele ekhaya iphila nengxowa yelindle esinqeni. Ndabuza uba izothatha inyanga ezingaphi kodwa izothatha 6 months. Ngoko leyo kwandabekela i-25 kaFebruwari kulo nyaka uphelileyo. Oko ndiqoqa phayana kuthiwa koogqirha phofu oogqirha ndababona uba bakhona. Uzoya kanjani umntana nje ithini into yakhe? Uzoya kanjani umntwana nje obhodleka itoilet ngokuhambayo? Isebe lempilo lithi linolwazi ngemeko yalo mntwana. Our records show that Steve Mandela has been attending the facility to collect his stoma supplies on a regular basis. Isibhedlele sithi besimane simbona lo mntwana kanti yena unina uthi oko esiyayedwa esibhedlele esiyakulanda ezingxowa zelindle. Uthi oko ehlele exelelwa ukuba akukho gqirha. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude.